January ni somni le paruk sang ni somni le pali ani a siha auto rickshaw driver thattu te chu ral tlan ani lo nia an riat thu Mizo Zirlai Pol le Network for Unity Association Mizoram 10 thuchua siamin an soya Arakan Army nen inzom na nei ni in an ria MZP General Headquarters Aizol chuan thuchua siamin ni somni pali January sang ni somni palia siha ECM vaya cheng zoa sa tual thina poi an ti in akalsan chung khatlai na te MZP chuan ator pui takzet ti an tar langa rang taka poi khoi tu te zong chuaka ma la tu te chunga lom thu soin poi khoina mo phur tu te na taka hrem turin thu nei tu te an ngen bok MZP chuan he poi khoina in ham hoi te hi rakhain Arakan lammi zo na thlak ral tlan te nen in zom na nei lo ni in a ria a Arakan Army nena in kung kai na nei ni a riat ni in longtlai refugee kema po an om lova cha khai lam tura zin vei wak mai ni a riat ani bok chu wangin he thil thlenga wang hian an taksa him na zonga Mizoram lo tlan mi pui nu nau poi sei lo har sa tak tak te mer tel lo turin Mizoram mi pui te angen ti an thu chua an tar lang Mizo mi pui ten duat le mangai taka kan u nau ral tlan te kan en kol mek laya hetiang poi khoina lo thleng hi MZP chuan poi ati tak zeta chuti lain zofa po ni lo rakhain ok Arakan Army ni a soibok te awanga kan u nau te laka kan thin rim na kan ri thlak hi MZP chuan a hlau hle a kan u nau ral tlan te po fin khurna na lo mang turin kan ngen nga lani ti in an thu chua an tar lang tel bok Network for Unity Association Mizoram pon thu chua siamin tual thattu te hi Arakan Army nena inkung kaina nei nia an riat thu tar langin longtlai refugee kema om an nilova an bike 125 ken bo chia chu refugee kema apat om awangin leituma lo lut an ni a Myanmar ral tlan te thil ti anga thu thang om hi poi an ti thu tar langin tual thattu te an dim tak zet ti an soi Network for Unity Association Mizoram chuan Myanmar ral tlan te thei to patran puya chom dol tu Zirlai Pol te lomngai Pol te Mizoram mi pui zong zong chunga lom thu an soya heng misual te poi khoina wang hian tlan chiat le chuan na tur nei to lo refugee te tan thil du om lo zok a thlen lo nan Mizoram mi pui te riat thian na le khongai na an ngen bok